Ullumikkut suliffiga Nuuk Centerimut tunngasunik sammisaqassaaq. Immaqa taanna samminninnerput kingulliunavianngilaq, tassami suliffeqarfik una angisoorujussuuvoq suliffippassuarnik imaqarluni. Unnuk mannali pisiniartitsisut marluk, tassalu aappaa tuniniaasoq kiisalu lagerimi sulisoq, taakkua sammissavagut. Atagu alakkalaariartigit. Ullumikkut malinnaaffigisassarput tassalu Nuuk Centerimi pisiniarfiit ilaanni Ittunitsimi sulisoq, tassalu Svend Rosing Olsen, taanna lagerimi sulisarpoq aamma assigiinngitsunik pisiniarfimmi sulisarluni. Taanna atagu persulaarallartigu. Hallo. Hallo, hallo. Svend, ulluinnarni illit maani sulerisiunerusarpit? Tassa ulluinnarni lagerimi ingerlatsisuusarpunga. Lagerimi suliassat suuppat? Assigiinngitsorpassuupput, nioqqutissanik nakkutilliineq, nioqqutissanik tikeraartut akilersorlugit, sulisut ikiorlugit apeqquteqarpata nioqqutissanik sumiinnersut ikiorlugit. Arlaannik pisiniartitsisarpit aamma maani? Suu, tassa ulluinnarni aamma suliama ilagivaat pisiniartitsineq, ikiuineq, karsimiinneq, torersaaneq, tamaasa suliarisarpakka. Taamatut lagerimi sulineq sunik unammillernartoqarpa? Unammillernartoqartuaannarpoq, nioqqutissap ajunnginnissaa eqqarsaatigalugu. Sapinngisamik torersumik inisseqanissaa, tigoriaannaanissaa, sulisoq aallaruni ingerlaannaq tigoriaannaaniassammat. Naammassivunga 93-imi, taassuma kingorna pisiniartitsisutut allaffimmiusarlungalu sulisarnikuuvunga. Sooruna pisiniartitsisunngorsuppit? Tassa meeraallungali anaanaga pisiniarfimmiu ullut tamangajaviisa ornittarnikuuara. Immaqa tassani nuannaartorinninnera immaqa pinngorsimavoq taamanili pisiniartitsisoorusussimagami. Taamatut pisiniarfimmiuulluni pisiniartitsisutut aammalu lagerimi sulisuulluni suut unammillernarpat? Ullut tamaviisa unammillernartoqartuaannarpoq. Pisiniarfiugatta angisooq. Taavalu inuppassuit isaaffigisaramikku. Ilaanni nalulluinnagarput inuk iserpat ikiuassaappallu. Taava ikiornissaa, nassuiaannissaa, nuannersumillu nuannaarluni aninissaa. Tassa taakkuupput unammillernartuaannartut. Taakkua nioqqutit qanoq ateqarnerarigit? Ukiorsiut støvle B52. Timmisartorsuup atia taanna? Ja, kisianni skuujup B52. Kisianni timmisartorsuup atia taanna? Aap. Tassa taakkuupput ukiumi ingerlanerpaarpaajusartut uku. Pissutigalugu pisaratsuugami singersortariaanatik imatut sukalaaginnarlugu qasullugulu atsiuminartillu oqorlutillu. Taakku minus 25 tungaanut tulluarsagarput. Tassa isigassunniasuulluni immaqa oqortupilussuusimassapput. Tassa taamaassimagunarpoq aamma tinsulaat imaappoq atoraanni oqorsaatitaqarami. Mianersuutassaalaarput isigassunniasuulluni. Taamaappasikkamik. Taava qanoq akilersuisarpit soorlu tamakkua eqqarsaatigalugit? Tassa siullermik pressmærke tigukkit. Taakku najoqqutaralugit pinnginnerani karsimiit piiartarpakka tulleriissaarlugit, qaleriissaarlugit, størrelsit tamarmiunersut tjekkertariaqarami. Tassa taanna siullerpaat suliarisarpara. Angissutsit suut skalaappat taakku? Angutini minnerpaasarpoq 40. Taava 48 tungaanut, ilaa 49 pigisinnaasarput. 49-linnik tunisaqarnikuuit? Eqqaamasakka malillugit, naa, 48. Saa, isigarujoq. Tjekkertariaqarami arnanut angutinullu. Imaat sorliunersoq. Salomoniit iluaqutigivaa Assi imaattoqarami. Ugguuna. Aajuku arnanut, aajuku angutit. Okay. Imaat. Salomonit skuit tamarmik arnanut angutinullu atii assigiikkavut. Taamaammat ugguuna nalunaaqutsertarpaat. Tassa taakku ekstra bestilling. Imaappoq nungutsisimavusi? Suu, nungutsinikuuvugut, nunguinngikkaluartoq kisianni størrelse arnanut 38, 39 taakkuupput, kalaallit isigaat. Taava angutinut 41, 42, 43. Taakkuupput 44. Taakkuupput ima angutit isigaat. Atorneqarnerpaat. Atorneqarnerpaat. Suu. Illit nammineq qanoq angitigisat atortarakkit? 42. Uanga eqqoriaruk. 44. Ajornaqaaq. Tassa aamma ilikkartarpasi inuit pisataat assigiinngitsorlu angissusaa qanoq ikannertarnersoq taamatut pisiniartitsiuaannarlusi? Tassa misissuat takuinnarlugit siakartarput. Taava taakku nalunnginnatsigisut imaattoq. Størrelserli atorneqarnerusut taakku nalaanni størrelse. Ajunngilluinnarpoq. Taava qanoq, qangatut akilersuit taakku atortarpisi suli soorlu? Nipputtartut. Takutilaassavakka. Uku atugarisarpagut. Kamippani støvleni sunulluunniit pingasuusarput størrelse ataaseq. Karsitaani. Aamma. Skuit aamma immikkut iluaniittut marluk aamma peqartarami. Tassani anguniarneqarpoq skuit illugiit tuninissaq. Normui assigiittarput, normuarai. Assigiinngippata størrelse allaasimassaaq. Ukumi stregiusannguit qanoq isumaqarpat? Tassa taanna karsimi scannernissaanut atortarpoq. Aappi. Aammalu naatsorsuinermi taakkorpiaq aamma atorneqartarpoq. Tassa qarasaasiami immiussuunneqartarpoq taava aamma takusinnaasarpasi tassuuna qanoq amerlatigisut piginerlugit allallu. Suu, ingerlaannavik una prismærkannguaq nassarlugu allaffimmukarama ingerlaannaq takusinnaavara. Aamma tassuuna takusinnaasaratsigu pisiniaq aperippat uku størrelse pigivisigit scannerlugu takusinnaavarput skærmimi størrelse uku pigivagut. Aamma oqarputit lagerimi sulininni suuteqarnerit suna tamaat qamani pigalugu qarasaasiat saniatigut. Qanoq ippa taamatut eqqaamasaqarsinnaallutit? Uannut nalinginnaasuuvoq. Ullut tamangajaasa misissuataartarpara ima størrelse taakku suli piginerlugit. Soorunami ullut tamaasa saanngikkaluarpoq. Kisianni sapinngisamik misissortuaannarniartarpakka. Taamaattumik qarasarmiorisarpakka størrelsiit sorliit piginerlugit. Sinnattorisarpigimmi lagerimiittuutit assigiinngitsut sinikkaangakkit. Qujanartumik naamik. Tassa Spikos taakku atugaalluartut. Aana modeli Spikosini stoffiinnaavoq. Aasakkut atussallugu piukkunnaatilik. Taava aana Klamsililik stoffeq uani illersuuteqarpoq oqorsaatitaluunniit. Taakku ukiumi piukkunnarnerupput atussallugu oqorsaatitaqarami. Taanna Gore-Tex-italik taakku masannartillugu atussallugit piukkunnaateqarput. Tassa taakku assigiinngissutsit pingasut Spikosini. Naak ateq ataaseq kisianni qinigassat pingasut. Suli Nuuk Centerimiinnarpoq iluatsillugu aammalu Ittunitsinni sulisuusoq tassalu Kunuk Jensen tuniniaanermi isumagisaqartoq, taanna alakkartilaartigu sulerinersoq. Aana Kunuk. Aluu Kunuk. Aluu. Tassa illit tuniniaanermi maani isumaginnittuuvutit, tassalu pisiniarfik tamaat asaasalerlugu qulaaninngaanniit alanngaarsinnaavat. Qanga sulilerpit maani? Januaarip aappaani 2012 maanga suliartoqqaarpunga. Tassanngaanniilli maani sulisuuvunga. Oqarputit allamik ilinniagaqarlutit, sumimmaa ilinniagaqarnikuuvit? 2009-mi bådmekanikeritut naammassivunga. Taava tassa 9-minngaanniit 11 tungaanut taanna atuarnera ingerlappara. Taava siornatigut kisianni ataataga namminersortuummat inuusuttuaraallunga ingerlannikuuara. Taava allamik misileerusulerlunga allanik misilittaavunga. Siullermik betonilerisunniissinnarlunga taamanna misilippara. Taamanikkumillu maaniilerpunga. Sooruna pisiniarfik? Siullermik timersuutaarniarfik nuannariuaannarnikuuara, timersuutit atisat tunngarivakka nammineq fitnessini qanoq. Fitnessimiittarpunga. Taava soqutigiuaannarsimavara aamma mekanikeritut tuniniaanertaqarmat tuniniaaneq soqutigiuaannarnikuugakku. Taava manna misilissimavara tassanngaanniillu tassa maaniippunga. Aamma soorlu pisiniarfinni taamatut sulissagaanni tassa imaappoq kavaajat, jakkit, tujuuluit, sorpassuit aamma nioqqutigivasi. Taamatut sulininni maani suna unammillernarnerpaajusoraajuk? Siullermik eqqaassavara pisiassaatigut akikinngillat, tamarmik immikkoorlutik piginnaasaqarput. Taava akii qaffasissinnaapput. Taamaakkami immaqa taakkuunerpaajusarput akit qaffasinnerulaartut tuniniarlugit unammillernarsinnaasarput. Kavaajap piginnaasaa nalunngeqqissaartariaqarpoq. Sooruna taama akisutigisoq. Sooq una akikinneq pisiarissanngiliuk. Immaqa taakku unammillernarnerpaasarput. Taamaakkami nuannertuaannarpoq tuniniaallunga. Inuit kikkut qanoq ittut maani pisiniartarput? Immaqa pisisartugut ukuunerupput pinngortitamiittartut. Annertunerpaartaa taanna outdooriugami manna pisiniarfik. Taava taassuma saniatigut timersortartut, arsartartut, håndbold, assigiinngitsut fitnessimiittartut pisiniartartorivagut. Siunissami suna takorloorpiuk illit pisiniarfik eqqarsaatigalugu? Tassa maaniiginnarnissara suli takorluugarivara, allamik takorluugaqanngikkallarpunga. Ineriartornarnermi maani ittunitsinni sulilluni. Ittutta pingaartikkamiuk unittooqqanini ineriartorusaarnissaq. Taamaakkami pissanganartuaannarpoq, susoqartuaannavippoq maani. Pisiniartitsisut sulisuugaanni inunnut tassa saaffiginnittunut ullut tamaasa saaffigineqartarpusi. Qanoq ippa inuttut pissarsiaqarnerput taamatut pisiniartitsisuulluni? Nuannertuaannarpoq pisiniaq nuannaarluni anigaangat. Taanna pingaartittuaannarpara, pisiniat siulliussapput taakkuupput uagut oorisiutigivagut. Taakkoqanngippat pisiniarfik napasinnaannginnagu. Taamaattumik pisiniat pingaaruteqarnerpaarpaajupput. Taava qungulalluni kiinnerfigalugit pisiniat sapinngisamik taanna atortuaannarparput. Taamaakkami nuannertuaannarpoq. Qujanaq sulilluarnilu. Qujan. Allanik ikiorsinnaavit? Kavaajami. Qanoq ittumik perusukkavit? Kavaajaatigut, qaa. Tassa kavaajaatigut assigiinngitsorpassuupput, Napa Bjerget, taavalu Canada Goose, aammalu Kys, Peak Performance. Immaqa uku takusinnaagaluarput, normu qassit atortarakku? Misilissinnaavat annoraatut isikkulik. Mali inaattussava? Taakkua qanoq issanerput. Soorlu taanna kisaannerulaaraluarpoq kisianni ilinnut tulluartupilussuussaaq una. Misilikkusuppiuk? Ukua takulaariarlugit. Ajunngilaq. Ilumut qanoq issava? Ima tallinngitsumik. Ima. Ima. Noaminiusaq ila. Taava atagu. Inga naalagarput aperilaarlugu. Utaqqilaannguulaat aggeqqissaanga. Tassa nalullugu suna sumiinnersoq nalunalaarami aperilaarlugu Kunuk. Tassa uunga. Kisianni takusinnaavara aamma pisiniartoqartoq. Speak it. Qanoq afdelingerunnaarmat. Nassaariuminaak. Kisianni. Pataava. Misimassappat. Pikkitaaku. Taangaattumik aa. Aa. Naamik. Arlaannik takusaqarpa maani pilerinartikanersinnaasannik? Isiginnaartikkusunngikkuit ajunngilaq. Tassa misilerpaa pissanganartorujussuuvoq qanoq naammagissinera. Takussavarput anillerput. To gange extra large. Prøv lige at. En hjem. Unge bryder. Så. Naammagissimaarpa? Tak. Una Kavaaja Napafeerivinngaanneersoq specialudgavepajaat sanaajuvoq. Soorlu luksuunerulaartumik. Taamaakkami aamma akii nikinganerulaarput. Ikittuinnarnillu sanaajuvoq. Limited edition. Immikkuullarilluinnartoq aamma pisiniarfik alakkartersorput tassa Nuuk Centerimiippugut, tassanilu IQ-naasut Ivalu Quistgaard piginnittoq tassani oqaloqatigissavarput, atagu alakkarteriartigu. Tassa ullumikkut aamma. Sooruna naasuerniarfimmik aallartitsiniarlutit isumassarsisimavit, qanoq taanna pilersimava? Taanna pilersippara 2009-mi. Tusagassiortuugaluarama taamani, taava tusarlugu Kanna Gartnererujussuaq matulersoq, ukiut 40 atareerluni matuniartoq. Taava maqaasinarsagatingaarakku taavalu ila peroriartorfigeqqaarnikuugatsigu taamani Nuummiorpassuulluta qasarlu. Naa, taama iluatinnartigisoq misilikkallarlara ammatillugu. Taava asuli eqqarsaatik iluamik naanngivikkik imaat. Uima kammagigamiuk gartneri ernera. Suli eqqarsarianngivillunga uiga sianerfigivara. Aa, pigooq, attartorsinnaavagooq. Naa, ajunngilaq. Misilinniarlarami. Taava tassa ukiut marluk misiliiniarlugit eqqarsaatigigaluarpara. Pileriallaramik Nuuk Centerimi aamma nooriikkatallu. Maannakkumut ukiut qassit ingerlarsorpit? Tassa ukiut arfineq-pingajussaq ingerlappara. Taava gartnerimiippunga ukiut pingasut. Taava massakkut Nuuk Center ukiut tallimanngussavarput juulimi. Pileriallarakku aamma ukiut arfineq-pingasunngoriikkatallu. Ukiut sukkaqigami. Taamatut nunatsinni naasuerniartuuneq, tassa nalunngilara nunarput issittorujussuusoq nunani kiattunerlu ungasilluni naasullu ila naasarfii takorloortarpagut sumiittut. Qanoq naasunik tikisitsisiniartarnerit qanoq ingerlattarpiuk? Tassa tamatigut sapaatip akunnera tamaviisa timmisartukkut tikisittarpakka. Ukiukkut erloqinartaqaaq assut. Taavalu aamma anorersualeraangama naasueruttoorluni erloqinartorujussuuvoq. Qujanartumik pisisartunnguakka tamanna paasillaqqittorujussuuaat. Tassa silarlukkaangama tassa tikinngitsuuinnartarpoq taava aamma soorlu massakkut issittorujussuuvoq. Naasuutimik malugisinnaavaa qanorluunniit poortorluarsimatigigaluaraangamilluunniit. Naasut immikkut angallanneqartarpat soorlu eqqarsaatigaakka timmisartut allallu? Naa, tassa soorlu ataasinngornikkut bestilliguma. Taava Hollandiminngaanniit lastbilimik ilaallutik Kastrupiliaattarpaat ullaakkut arfineq-marlunut apuullugit, sisamanngornikkut. Taava tassa Air Greenlandimi ilaasarpoq ulloq taanna. Oqaluttuutilaarsinnaavisigut ulloq nalinginnaasoq soorlu ullaakkut suliartoruit soraarnissap tungaanut suut suliarisarnerlugit? Tassa naasulerineruvugut. Paarisassarujorujussuugami naasut. Taavalu imerternissaat aamma isumagalugit taava imai taarsersortuarnissaat, atalluarnissaat pillugit ila timmisartukkoornikuugami akisoorujussuugami timmisartukkoortillugit tassa paarilluarniarsarisarpagut. Taavalu akisutinnaveersaaqqissaarniartaraluarpagut kisianni timmisartukkoortillugit mianernalaartorujussuugami. Kikkut pisiniartorisarpisi taava? Tassa tamarmik. Meeqqaninngaanniit utoqqarnut. Arnat angutit. Tamarmik assigiipput. Immikkut angutit pisiniaraangamik pikkorittarpit ilai? Ija, soorunami. Nalornilluinnaraangata qanoq ikiortarpisi? Tassa oqaluttuutiinnartarpagut imaat. Immaqa imatut qalipaateqaruni immaqa tulluarsinnaassapput. Kisianni angutit piumasaqarpiarneq ajorput. Naasuugut tassa naammagiinnartarpaat kusanarnissaallu soorunami. Taava suna aallartissutigisarpisiuk taama soorlu pukitsiliornialeraangassi? Naqqaqarsimassaaq arlaannik. Naqqaqartittarparput imaattorniarlugu, tassami. Kusanartinniarlugu imaluunniit qanoq taasarpaat. Imaqartinniarlugu ataani. Imatut isikkoqannginniassammat imatut. Aap. Ammatinnialaarlugu imatut. Akuttutilaarlugu taava. Qanoq taama oqartarnerpa. Isigilluarpinga? Tassa isigeqqissaarpakkit. Kisianni naluara qanoq, nammineq misilillugu allaassagami. Sapernanngippasittorujorujussuuvoq taamatut isigiinnarlugu. Aamma ukiut arfineq-pingasut sinnerlugit naasulerisimaguit takuneqarsinnaavoq. Immaqa. Tanngalassaaq. Immaqa. Aamma allaffissortorujussuuvunga ila tassami. Allaffissorlunga naasulerilluta ikioqatigiit sakku. Naasuliorsoq soorlu pisiniarsinnaannginnatta soorlu maanga allanut pisiniarniaruit soorlu qarlit. Ussiinnaruk anissuut maani sanaqqaarlugit. Aap. Soorlu allamut pisiniaruit qarliineq sanaqqaassanngilaq. Tassa aamma soorlu namminersortutut, qanoq allaffissornertaa isumagiutigalugu taava pisiniarfillu isumagalugu. Ja. Suliassanik ulikkaartarsimassaatit. Ja, tamaviisa suliaravakka tassa. Imaat akissarsialerisarlunga, bestilisarlunga imaat pisiassani naasut, sapaatip akunnera tamaviisa bestilertarpakka. Naa. Pissanganaq. Allanut sanangaarama paatsiveerutilaarpara una. Soorlu ullut soorlu ataatsimik isigalugit, ullut Ilaa immikkuullarissuseqartarsimassapput pinngitsooratik soorlu. Uani eqqarsaatigaakka imaattut ullorititaasartut tamakku naasunik tunngassuteqartut. Taakku malugisarpisiuk aamma? Soorlu Valentine qassaaq erniinnaq. Marsip 14-ianni. Taanna ukiut kingulliit maluginngilarput, sapaatip taama suupinerput maluginngilarput. Kisianni massakkut pissanganaqaaq. Taanna aamma pillugu bestilliiniarluni nalunartorujussuuvoq. Qanoq amerlatigisumik bestilliissuunga. Igitsinaveersaarnissaq tassani aamma eqqarsaataasarami bestilliigaangama. Timmisartukkoornerit pissutigalugu igitsigaluaruma aningaasanik annaasaqassagama. Tassa aamma pissanganalaartorujussuuvoq massakkut bestilliigaangama qanoq amerlatigisumik bestillissanerlugu. Ukiut kingulliit Valentine iluamik ingerlannginnami suupinerput sapaatip taammat. Massakkut marlunngornerusussaammat neriussuugut. Tassa imatuusaq isikkoqassooq illit sanaassat. Isatissavara? Tassa illit. Misilillugu imaattoq sanassavara. Imaaleqqinnaaq. Oqalunnarpoq isiginngitsoorput. Naa, okay. Tassa soorlu aamma sammiviit imaaliortuarnissaa aamma. Imaat spiraliussuup ataata oqaatiginngitsoorpara. Kisianni piumasaannarnik ingerlalerpoq. Sooq qorsuinnaatiniarpiuk? Ja. Pikkoreqaat. Enig, jep. Qalitsereeraluarpunga ila. Qorsuutik nungulerpatit. Uanga qorsuk nuannarisorujussuuvoq. Jeg kan godt lave en lille en til jer. Kukkusimarpasippoq. Ja, skal vi ikke bare sige det? Ja. Ja, det kan du tro. Hvad skal der stå? Ja. Qorsuit sanaa. Uanga sanaa. Taanna puukkut. Assilisariaqaraluarpoq. Naa, assilivi. Ujanaq, tulliani kusanarnerussaaq. Ivalu taamatut buketsiliorpunga. 13-skala atorlugu qasserpunga? 03. Qujan. Paasisinnaavara. Qujanarujorujussuaq. Hej. Hej. Ajunngilatit? Ja. Apersulaalerpakkit? Ja. Aatsaat. Aallaqqaammut atortussarput. Qujanaq. Illillu. Qujanaq. Malersuinikuuit? Tigusaqarnikuuvoq. Qanoq qunnunaq. Hej.